Lelinye ityeli kwakho indlu yasebukhosini iMampuru isiwa phansi ukufumana ibango lokuba yindlu yoBukhosi yamaPedi ephambili. Babhenele kwinkundla yomgaqo-siseko emva kokungaphumeleli izihlandlo ezibini kwiinkundla eziphantsi, befuna kujongwe kwakho isigqibo esithi umnombo wobukhosi wabaPedi uphela kwinzala kaSekhukhune. Kodwa nale nkundla iphezulu icula ngazwinye neziphumo zekomishoni kwimicimbi yengxwaba-ngxwaba nolawulo lwemveli. The majority concludes that the Commission's decision was not irrational. After challenging Mampuru II in 1861, Sekhukhune I took the kingship and ruled the Bapedi for 20 years. Indlu yoBukhosi iSekhukhune isamkele isigqibo senkundla. I'm very happy that we've been vindicated by all forums. It was the commission, then it went to the High Court, and it went to the Supreme Court of Appeal. Today, the decision is in our favor. Kodwa abendlu iMampuru bathi oludaba alukazi kufikelela esiphelweni. It means one thing. Maybe we should also take up arms. There is nothing else we can do. Because if maybe they have taken what is rightful ours by bloodshed, we must go and use the very same bloodshed. That's what we must do. Because we were born for this kingship. Indlu yeSekhukhune ithi okulandela esi sigwebo sincumisayo senkundla ngokumanyana isizwe samaPedi. Ndingumalungelo Boy eGauteng.